מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף מ ז עמוד ב' מ'וועט אנהייבן מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אין די פריערדיגע דפים א מחלוקת צווישן רבי יוחנן בן נורי מיט רבנן, וואס וועט זיין ווען א מענטש לאזט זיך אויס ערב שבת אויפן וועג, און ער כאפט א דרימל, ער איז אויסגעמוטשעט פונעם וועג, ער איז אויסגעמאטערט, און ער לייגט זיך אפ שלאפן, און ער כאפט נישט אז עס איז אריינגעקומען בין השמשות, וואס דער מענטש אנשטאט זאל קונה שביתה זיין איז ער געשלאפן, און די שאלה איז באקומט יעצט א תחום שבת פון 2000 אמות, אדער זאג איך ניין, למעשה ביסטו געשלאפן, דו האסט נישט physically קונה שביתה געווען, און ממילא באקומסט נישט קיין תחום שבת. איז רבי יוחנן בן נורי זאגט אז א מענטש באקומט 2000 אמות, כאטשיג דו שלאפסט, זאג איך נאך אלץ באקומסט automatically דיין תחום שבת, ווייל היות וואלסטו געווען וואך אוודאי וואלסטו געקענט קונה שביתה זיין, ממילא זאג איך נישט שטערט מיר נישט אז דו ביסט געשלאפן, נאך אלץ באקומסטו דיין תחום שבת, מה שאין כן רבנן זאגן ניין, א מענטש דארף physically קונה שביתה זיין, דו מוזט זאגן אויף דעם פלאץ וויל איך זיין און קונה שביתה זיין, יעצט דו ביסט דאך געשלאפן, האסט נישט געקענט קונה שביתה זיין, זאג איך אז דו ביסט אזוי ווי א מענטש וואס איז ארויסגעגאנגען פון תחום שבת, און ממילא האסטו נאר דיין ד' אמות. דארפסט זיין confined אין די ד' אמות פאר גאנץ שבת. איז יעצט גייט די גמרא, האט די גמרא געקלערט ווייטער, וואס איז זיין לפי רבי יוחנן בן נורי מיט חפצי הפקר? זאג איך אז חפצי הפקר, א זאך וואס באלאנגט צו הפקר, איז קונה שביתה automatically אזוי ווי דער מענטש, אדער ניין, א חפצי הפקר איז אנדערש, א מענטש בעצם וואלט קען קונה שביתה זיין, ממילא קען זיין אז דווקא דארט זאגט רבי יוחנן בן נורי אז זיי זענען קונה שביתה, מה שאין כן א חפץ באלאנגט צו הפקר, זאג איך אז וואס ניין, אז דער מענטש, אז דער חפץ באלאנגט צו הפקר באקומט די תחום שבת פון דער מענטש וואס הייבט עס אויף. איז יעצט גייט די גמרא ווייטער נאך א stage, וואס וועט זיין מיט א חפץ וואס באלאנגט צו א גוי, דער גוי האט דאך נישט קיין הלכות שבת, און מילא זאג איך אז דער חפץ באקומט א תחום שבת ווי דער באלעבאס ווי דער גוי, אדער ניין ווייטער זאג איך אז ס'איז אזוי ווי חפצי הפקר און דו באקומסט א תחום שבת ווי דער מענטש וואס הייבט עס אויף. איז מיר נעמען יעצט די גמרא דף מ ז עמוד ב' מיט די צוויי פינטלעך. זאגט די גמרא, אמר רב יהודה אמר שמואל, זאגט רב יהודה אמר שמואל, חפצי נכרי אין קונה שביתה, א חפץ וואס באלאנגט צו א גוי איז נישט קונה שביתה, דאס הייסט איך קען נישט זאגן אז די פלאץ ווי די גוי האט עס געהאט דארטן איז קונה שביתה און פון דארטן האט עס באקומען 2000 אמות, ניין, נאר וואס, די מענטש יעדער איינער וואס הייבט עס אויף, אויפן פלאץ ווי דו האסט עס אויפגעהויבן קענסטו עס נעמען, די זאך באקומט דיין אייגענע תחום שבת. פרעגט די גמרא למאן ווי וועמען גייט די מימרא פון שמואל? אילימא לרבנן ווילסטו זאגן אז דאס גייט לפי רבנן וואס זיי האבן געהאלטן אז חפצי הפקר זענען נישט קונה שביתה, זאגט די גמרא פשיטא, דאס איז דאך פשוט אז די חלק די חפץ וואס באלאנגט צו א גוי איז נישט קונה שביתה פארוואס? ווייל השתא חפצי הפקר דלית להו בעלים אין קונה שביתה, די חפץ וואס איז א הפקר'דיגע זאך האבן רבנן געהאלטן אז ס'איז נישט קונה שביתה, ווייל ס'איז נישט דא, דאס הייסט יעדע חפץ וואס בעצם וויל גיין לפי זיין באלעבאס, נאר דא איז נישט דא קיין באלעבאס, זאג איך אז וואס? אז נישט קונה שביתה. אויב אזוי חפצי הנכרי דאית להו בעלים, די חפץ וואס האט א בעצם א באלעבאס, נאר ווער איז די באלעבאס א גוי, און ער האט נישט קיין הלכות שבת, מיבעיא דארפסטו מיר זאגן אז ס'איז נישט קונה קיין שביתה און ממילא באקומט נישט קיין אייגענע תחום שבת? אז די גמרא פארקויפט אביסל ווי א קל וחומר, אבער למעשה נישט ממש א קל וחומר, נאר די גמרא וויל זאגן אזוי, יעדע חפץ ווייס איך דאך גייט לפי די באלעבאס, איז דא די באלעבאס איז א גוי, און ממילא מה דאך א חפץ וואס ס'באלאנגט צו הפקר, זאג איך אז וואס איז נישט קונה שביתה, און ממילא די מענטש וואס הייבט עס אויף באקומט תחום שבת ווי די מענטש וואס הייבט עס אויף, דא אז ס'איז יא דא א באלעבאס, אבער דער באלעבאס האט נישט קיין הלכות שבת, האט נישט קיין הלכות עירובין, האט נישט קיין הלכות תחומין, און ממילא איז קען איך נישט זאגן אז דער חפץ זאל קונה שביתה זיין, און ממילא קען נישט זיין אז שמואל זאגט מיר אליבא דרבנן חפצי נכרי אין קונה שביתה, ס'איז קלאר אזוי, אזוי ווי חפצי הפקר נישט קונה שביתה, איז דא אוודאי נישט קונה שביתה, און ממילא קען נישט זיין אז שמואל קען מיר זאגן אז די הלכה איז חפצי נכרי אין קונה שביתה לפי רבנן, נאר וואס, מוז זיין ס'גייט לפי רבי יוחנן. פארוואס? ווייל לפי רבנן וואלט געווען פשוט. זאגט די גמרא אלא אליבא דרבי יוחנן בן נורי, נאר וואס, מוז זיין אז דאס גייט לפי רבי יוחנן בן נורי, וקא משמע לן, און ער זאגט מיר אימר דאמר רבי יוחנן בן נורי קונה שביתה ווען האט רבי יוחנן בן נורי געזאגט אז ס'איז קונה שביתה, דאס איז דווקא הני מילי חפצי הפקר, דווקא ביי חפצי הפקר, ער צו זאגן ווייסט וואס דארט האלט רבי יוחנן בן נורי אז וואס אז עס איז קונה שביתה, דלית להו בעלים ווייל ס'נישט דא קיין באלעבאס, און מילא איז נישט דא נאך וועמען צו גיין, אבער אזוי זאג איך אז וואס אז די חפץ איז קונה שביתה און ס'באקומט א תחום שבת פאר זיך אליינס, אבל חפצי נכרי, אבער די חפצי נכרי דאית להו בעלים, וואס האט יא א באלעבאס וואלט איך אפשר געמיינט אויך צו זאגן אז וואס איז קונה שביתה, לא זאג איך ניין, דא איז נישט געזאגט געווארן הלכות תחומין, און ממילא קומט שמואל און זאגט מיר א גרויסע חידוש, איך וואלט קען מיינען בעצם די חפץ גייט לפי די באלעבאס, דווקא חפצי נכרי חפצי הפקר וואס האט נישט קיין באלעבאס, דארטן איז עס קונה שביתה, וואלט איך געמיינט דא אויך, קא משמע לן ניין, אז וואס שמואל זאגט מיך א הלכה, חפצי נכרים אין קונה שביתה און ס'גייט לפי רבי יוחנן און ס'איז א שטיקל חידוש אז טאקע חפצי הפקר זיי זענען יא קונה שביתה, מה שאין כן א חפץ וואס ס'באלאנגט צו א גוי דאס איז נישט קונה שביתה. פרעגט די גמרא יעצט א קשיא, דו ווילסט מיר זאגן אז וואס? אז רבי יוחנן בן נורי האלט אז חפצי נכרי זענען אין קונה שביתה, וועל איך דיר פרעגן א קשיא אויף דעם, פארוואס? מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא, רבי שמעון בן אלעזר אומר, אונז האבן געלערנט אז וואס? רבי שמעון בן אלעזר זאגט, השואל כלי מן הנכרי ביום טוב, א מענטש וואס גייט צו צום גוי, ער קלאפט אריין, קען איך בארגן א כלי פון דיך? אדער וכן המשאיל לו נכרי כלי מערב יום טוב, א גוי קומט און בארגט פון א איד ערב יום טוב א כלי, והחזירהו לו ביום טוב, און יום טוב נאכמיטאג קלאפט די גוי אריין און זאגט דא האסטו צוריק דיין כלי, אדער והכלים והאוצרות ששבתו בתוך התחום, אדער סתם זאכן וואס זענען געווען הפקר זענען געווען אינעם תחום שבת, איז די הלכה יש להם אלפיים אמה לכל רוח, כאטשיג וואס די כלי איז געווען ביי די גוי, אדער כאטשיג וואס די באלעבאס איז די גוי, זאג איך נאך אלץ אז ס'באקומט א תחום שבת און האסט נאר 2000 אמות לכל רוח. די זעלבע זאך איז אויך ונכרי שהביא לו פירות מחוץ לתחום, א נכרי וואס איז געווען חוץ לתחום, ער קומט אריין אין שטאט און ער ברענגט מיר עפעס א חפץ, זאג איך אז וואס, הרי לא הזיז ממקומן, טאר איך נישט נוצן די כלי, פארוואס? ווייל ס'האט א תחום שבת, די תחום שבת איז געווען ערגעץ אין א אנדערע שטאט, ער האט די גוי האט עס אריינגעברענגט, שטייט קלאר דא בשם רב לעזער אז וואס? אז ס'איז דא הלכות שבת, ס'איז דא הלכות תחומין אויף דעם. זעסטו דאך פון דא אז וואס? אז חפצי נכרי זענען קונה שביתה, יעצט ווי וועמען גייט עס? אי אמרת בשלמא קסבר רבי יוחנן בן נורי חפצי נכרי קונה שביתה, אויב ווילסטו זאגן אז וואס רבי יוחנן בן נורי האלט אז חפצי נכרים זענען קונה שביתה, הא מני רבי יוחנן בן נורי, פארשטיי איך זייער גוט, איז די ברייתא זאגט מיר קלאר אז וואס אז די חפץ פון די גוי איז קונה שביתה ווי וועם גייט עס? מוז זיין דאס גייט לפי רבי יוחנן בן נורי, ווייל ווי וועם otherwise ווי וועם קען עס גיין? נאר וואס, אלא אי אמרת קסבר רבי יוחנן בן נורי חפצי נכרי אין קונה שביתה, אבער אויב ווילסטו מיר זאגן אזוי ווי דו האסט געזאגט ביז יעצט, אין די ערשטע ברייתא לגבי שמואל וואס איך זעה דארטן אז לפי רבי יוחנן האלט אז חפצי נכרים זענען נישט קונה שביתה, הא מני ווי וועמען גייט דאס? לא רבי יוחנן בן נורי ולא רבנן. וואס הייסט אזוי? די גמרא זאגט איך האב א פראבלעם, איך האב צוויי מימרות, איך האב רבי יהודה אמר שמואל וואס ער זאגט איין מימרא אז וואס חפצי נכרי זענען אין קונה שביתה, שפעטער האב איך רבי שמעון בן אלעזר וואס זאגט נאך א מימרא וואס זאגט אז די גוי זאכן זענען יא קונה שביתה. איז די גמרא געוואלט זאגן לכתחילה די ערשטע רבי יהודה אמר שמואל, דאס גייט לפי רבי יוחנן בן נורי, ווייל לפי רבנן וואלט עס געווען פשוט. אה, יעצט וואס זאל איך טון מיט די צווייטע מימרא? לפי די צווייטע מימרא וואס איך זעה דארט רבי שמעון בן אלעזר, זעה איך דאך קלאר דארטן אז די גוי איז יא קונה שביתה, ווי וועם וועט דאס גיין? נאר ווילסטו מיר זאגן אז וואס? דאס איז רבי יוחנן בן נורי. אויף וואס ער האלט אז וואס? אז חפצי נכרי זענען יא קונה שביתה, אויב אזוי ווי וועם גייט רב יהודה אמר שמואל? ממילא זאגט די גמרא, די רב יהודה אמר שמואל וואס מיר זאגן אז רבי יוחנן האלט אז חפצי נכרים זענען נישט קונה שביתה, פון די צווייטע ברייתא זעה איך דאך קלאר אז רבי שמעון בן אלעזר זאגט אז די חפצי נכרי זענען יא קונה שביתה, און לפי רבנן קען עס דאך אוודאי נישט גיין, אלא מאי איז עס רבי יוחנן בן נורי, זעה איך דאך פון דא אז רבי יוחנן בן נורי האלט אז חפצי נכרים זענען יא קונה שביתה, ממילא איז דאך א סתירה, איז וואס האלט רבי יוחנן בן נורי, זאגט ער אז ס'איז יא קונה שביתה אדער ס'איז נישט קונה שביתה? זאגט די גמרא לעולם קסבר רבי יוחנן בן נורי חפצי הפקר קונה שביתה, אין אמת אריין זאגט די גמרא פארענטפערט אז וואס, אז בעצם האלט רבי יוחנן בן נורי אז וואס, אז חפצי הפקר זענען יא קונה שביתה, און ממילא זייער גוט פארענטפערט די צווייטע מימרא. איי האסט מיר געפרעגט לפי שמואל, שמואל זאגסטו אז וואס, רבי שמואל זאגט אז די חפצי נכרים זענען נישט קונה שביתה, אונז האבן געטענה'ט פריער אז ווילסטו זאגן לפי רבנן איז דאס פשוט, אויב אזוי זאגט די גמרא יעצט ושמואל דאמר כרבנן, שמואל זאגט רבנן, איי ודקאמרת לרבנן פשיטא האסט דאך פריער געטענה'ט אז לפי רבנן איז דאך פשוט, אזוי ווי די חפצי הפקר זענען נישט קונה שביתה איז דאך אוודאי און אוודאי די חפצי נכרי זענען נישט קונה שביתה, זאגט די גמרא ניין, מהו דתימא גזירת בעלים דנכרי אטו בעלים דישראל, איך וואלט געהאלטן אז קען זיין אז רבנן וואלטן געמאכט א חילוק צווישן חפצי הפקר מיט חפצי נכרי, חפצי הפקר וועלן זיי טאקע האלטן אז ס'איז נישט קונה שביתה, אבער חפצי נכרי וועלן זיי זאגן אז ס'איז יא קונה שביתה, פארוואס? ווייל אטו חפצי ישראל. דאס איז דאך באקאנט, די הלכה איז דאך אז וואס? אז א חפץ וואס באלאנגט צו א איד, אוודאי באקומט ער תחום שבת פונעם איד. און ממילא וואלט איך מורא געהאט, אויב ביסטו מתיר ביי די גוי און זאגסט זיין כלי באקומט נישט זיין תחום שבת, עסטו אפשר מאכן די זעלבע טעות ביי די איד, אז די איד האט א כלי, עסטו זאגן אה די כלי איז נישט קונה שביתה לפי די מענטש, הא ראי' זעסט דאך די חפץ וואס באלאנגט צו די גוי. ממילא וואלט געווען אזא צד צו זאגן, קא משמע לן קומט מיר זאגן רבי שמואל אז וואס, רב יהודה אמר שמואל ניין, אז חפצי נכרים זענען אין קונה שביתה, אבער לפי וועם איז דאס? לפי רבנן, אבער טאקע לפי רבי יוחנן בן נורי אוודאי זענען יא קונה שביתה, אזוי ווי מ'האט געזען אין די צווייטע מימרא. נאר וואס, פארוואס זאגט מיר שמואל אז וואס חפצי נכרים זענען אין קונה שביתה, לפי רבנן איז דאך בעצם דאס פשוט, זאגט ער ניין, ס'איז גארנישט אזוי פשוט, ווייל ס'וואלט געווען א צד צו מחמיר זיין, ווייל אטו חפצי ישראל, קא משמע לן, אמר רב יהודה אמר שמואל ניין, חפצי נכרים זענען אין קונה שביתה, און ס'גייט טאקע לפי רבנן, מה שאין כן לפי רבי יוחנן בן נורי, אוודאי זענען זיי טאקע יא קונה שביתה, און דאס שטימט טאקע מיט די צווייטע מימרא. זאגט די גמרא, ברענגט די גמרא יעצט א איינער וואס איז זיך חולק אויף שמואל, ורב חייא בר אבין אמר רבי יוחנן חפצי נכרי זענען קונה שביתה, זענען יא קונה שביתה, און מילא דו האסט מיר געזאגט אז וואס זענען נישט קונה שביתה, ניין איך איך רבי יוחנן קריגט זיך אויף דיך שמואל, און איך האלט זענען יא קונה שביתה פארוואס? אזוי ווי מ'האט טאקע יעצט געשמועסט, גזירה בעלים דנכרי אטו בעלים דישראל, ווייל איך האב מורא אז גזירה פון די בעלים פון נכרים אטו בעלים דישראל, אז וואס דו וועסט לאזן ביי די נכרי זאגן ס'נישטא קיין קונה שביתה ביי די גוי זאגן אה ביי דיר איז אויך נישטא אזא זאך, און מילא האלט רבי יוחנן אז חפצי נכרים זענען יא קונה שביתה. דערציילט די גמרא יעצט א מעשה, הנהו דכרי, ס'איז געווען די אילים, די ווידערס דאתו למברחתא, ס'איז געקומען צו די שטאט מברחתא, שרא להו רבא לבני מחוזא למיזבן מינייהו, האט רבא מתיר געווען פאר די מענטשן פון מחוזא צו קויפן פון דעם, דאס הייסט די אילים זענען געקומען אינדרויסן פון תחום שבת צו די שטאט מברחתא, יעצט מחוזא איז נישט געווען צו ווייט פון מברחתא, מען האט געקענט אריבער גיין מיט א תחום, מען האט געלייגט א עירוב האט מען געקענט אנקומען צו דארטן, איז רבא האט מסכים געווען און געזאגט אז הגם די אילים זענען אנגעקומען מברחתא, די מענטשן מחוזא זיי קענען אויך קויפן פון דעם. אמר ליה רבינא לרבא, האט רבינא געטענה'ט צו רבא מאי דעתיך, פארוואס פסק'נסטו אזוי, לאמיר אביסל אריינקלערן וואס טוט זיך דא. דו וועסט מסתמא זאגן אזוי, דאמר רב יהודה אמר שמואל, אונז האבן דאך יעצט געלערנט רב יהודה זאגט בשם שמואל חפצי נכרי אין קונה שביתה, און ממילא, דער חפץ האט קיינמאל נישט קונה שביתה געווען, און ממילא יעצט ווען ס'קומט אריין מברחתא און דו קויפסט עס, דו מענטש פון מחוזא קויפסט עס, קענסט עס נעמען פון מברחתא צו מחוזא נישט קיין שום פראבלעם, ווייל דער גוי האט נאך קיינמאל נישט קונה שביתה געווען און ממילא קוק איך נישט אן די זאך כאילו עס קומט חוץ לתחום שבת, און ממילא נישט קיין פראבלעם. האט אים אבער געטענה'ט, זאגט רבינא צו רבא, והא שמואל ורבי יוחנן הלכה כרבי יוחנן, אונז האבן דאך געברענגט א צווייטע מימרא, וואס רבי יוחנן קריגט זיך, און די הלכה איז ווען שמואל מיט רבי יוחנן קריגן זיך, דאך די הלכה אזוי ווי רבי יוחנן, און מילא ואמר רב חייא בר אבין אמר רבי יוחנן, רב חייא האט געברענגט בשם רבי יוחנן, חפצי נכרי קונה שביתה. אז זענען יא קונה שביתה גזירה בעלים דנכרי אטו בעלים דישראל, פארוואס ווייל איך האב מורא, און ממילא זעה איך אז וואס למעשה די הלכה איז דאך אזוי ווי רבי יוחנן אז די חפצי גוים די חפצי נכרי זענען יא קונה שביתה, אויב אזוי קומט אויס א מכשול אז וואס די גוים האבן געברענגט די זאכן חוץ לתחום שבת אריין צו די שטאט מברחתא איז יעצט בעצם די חפץ איז שוין ארויסגעגאנגען פון תחום שבת, ממילא וויאזוי קען יעצט קומען די מענטש פון מחוזא און אריינקומען צו מברחתא און קויפן די אילים, ס'איז דאך ארויס געווען עס קומט פון חוץ לתחום שבת, און אוודאי די גוי'ס תחום איז יא א זאך וואס מ'רעכנט זיך מיט ווייל איך פסק'ן אזוי ווי רבי יוחנן, אויב אזוי קומט אויס אז דו ביסט מתיר א זאך וואס איז אסור. הדר אמר רבא האט רבא טאקע צוריק געצויגן און האט געזאגט, ליזדבינהו לבני מברחתא דו קענסט עס פארקויפן נאר צו די שטאט די מענטשן אין מברחתא דא מעג מען עס יא פארקויפן פארוואס דכולה מברחתא לדידהו כד' אמות דמיא, די שטאט מברחתא האט געהאט א וואנט ארום זיך, און מילא האט עס אנגעקוקט די גאנצע שטאט מברחתא אזוי ווי ד' אמות, מילא דאס האבן מיר דאך געלערנט, א זאך וואס קומט אריין אין א תחום שבת, אבער דער תחום שבת, הייסט מען האט עס ארויסגענומען פון תחום שבת, אבער דער אינדרויסן איז דא א ד' אמות, און פסק'נט אזוי ווי פריער האט מען שוין געפסק'נט אזוי ווי רבן גמליאל, אז די גאנצע זאך אין די מחיצה קוק איך אן ווי איין גרויסע ד' אמות, מילא קומט אויס די מענטשן אין די שטאט מברחתא זיי מעגן עס אוודאי יא קויפן, אבער טאקע די מענטשן נישט דרויסן, די מענטשן אין מחוזא זיי טאקע טארן עס נישט קויפן ווייל זיי נעמען עס ארויס שוין פון די ד' אמות הייסט פון די גרויסע מחיצה, די גרויסע ד' אמות פון גאנץ שטאט מברחתא נעמען זיי עס אריין צו מחוזא, און דאס איז טאקע אסור.